Hmm. Alhamdulillah wahai ibadan syukur tak sayang wahai cedara ino cot empe wahai badan kana cot tabang kon gura-gura nyo Mister Peri kana tajang lun wahai badan tanoh na tajan got nyan bubai ok kino tuma dengan tanah batu priadi jublo le tajan limong juta hairakan yung di hati tigra tanah na batut ba bine jalan utun hairakan payah tacah tuma na ba kemiringan ba pinung wate tolan ne kalon tajan kon gura-gura tanah nyo diduk ba bine jalan alu motor dam rot nun le tigra kalon buah hati jino buk cukup tak sayang Mister Peri lon sayang wahai cedera lon jauh banda wahai erakan lon jauh kupi tajan infeksi kupi cuma kupi infekso bak Mister Peri wahai dek badan gede digotnya na cik buka na salah bacu jino ba ulun tuan loncok li tajan tanoh di lun udalam cuma meninting tanoh lun ngon pak dewan jino hai tolan pak riban cara pula keba tidi ba bine jalan sayang hai rakan gigi ya hanjut ke role cuma ya Asari bengong hai de kapai jua utunong tu bingong mata bantu belian lon tu bit ublang yang umong tanah pi kongkong ana mudum jut lung pula pade bohate katimoh bak ngom pade cun mantong ado taraut ote kado jitika gislong ka be tanggong ikap de darut Awate tako raja mutamon payah tamantong kumpul hanjir lon tepi halu lon pihan kenong papanya londong merapi hanjir lung ja tikula pihan ke jarong ni gau dung lah non di lon kaglah put orang yang lemah patut terbantu menandi tengku itu dalam hati hingga nu bidom cu bengong mulu tu dia daju bantai dengan pipre gejo dengan beruh geyu tagun bu tu leto daju dungkunya kasih malam buat denyan kajula daju tijuk mururu jiput angin gleh Sinara di dalam kelembu tenggu di tengku dia tertipre takdir dengan tanit pujo Tuhanku menan bu tengku di malam sabe kampung cemenong kita menjamlang jalan mutimpang gede meredu ni batu ro ciputo tedang ni linggang tak kalau laku maka sulikun mudambe pakriban lagi wahai cedera mangata tu kira sabah jambe pakriban lagi talak mentira Ciruga dunia tak ada nilai ododo tente taubat nazuha. Mayona muhan pajoba mancang bikin butajam awat tetase binasa nyaring sebab lepawang binasa musang badili titik. Binasa gurita bawa ngan sabang sebab muatan letak di puek. Haji deh.